bayaw at ang kamot sa tanamay. Balaan kaglangit ng amay namon. Nagapalapit kami sa trono sang imabugay. Nagapaubos ang amon kabugusan. Nakilala namon, Lord, na wahi kami sa mahimo kung wala ikaw. Gani, hulag ikaw sa amon tunga. Pagay si mo balaan ng Espiritu Santo. Balaan ng Espiritu Santo, ikaw ang among managtudlo kag managtoy-toy. Tudloy kami. Paintindiha kami. Kaya ang pagtuo, nag-abot sa amon, kung makaintindi kami. Holy Spirit, ikaw ang author sa Biblia. Gani mahulag ikaw sa amon tungas mo. Gamiton mo ang imakubos ng alagad. I-possess mo ang akong kabugusan, spirit, soul, and body. Lord, for your glory, alone, himaya mo langit. O Diyos, kag matibong ikaw, munang among gusto sumong. And Lord, i-bless mo ang amon mga tithes and offerings. Naintindihan namon, Ginoo. Imo ini, gani ina, dulong namon. Turn over sa imo. Salamat, kid, sa pribileyo na ginatag mo sa amon. Ginasimba namon ikaw pagi sa amon paghatag. Lord, bless your people. Lord, and the spirit of prosperity will continue, Lord God, to operate in our lives, especially this new year. Salamat, Lord. We declare that this is a prosperous year. Lord, hindi lang sa lawas, hindi lang sa kalag, kundi labaw na sa amon espiritu. Thank you. Thank you, Lord. Salamat. Ganing natugyan namon ang kabugusan sa imo. Sa imo langgit, dako, gamhanan, matamis nga pangalan. Pangalan ni Kristo Jesus, ang amon Ginoo kag maluluwas sa tanan magasiling. Amen. Amen. Dalayawan ng Diyos kag sa sining ation, mga katuran, mga diritsyo kita kag mga kanto sa pulong sa Ginoo. Mag-start sining Domingo ang Syria sa mensahe nga ito niya tunan. And I have been seeking the Lord as always. Kay siya mong napatihan ta kag direksyon alit siya. Especially sa mga mensahe. And the Lord, amuning kabugaton ng butang lisakon is balik kita sa sanctification because samtang nagalapit na ang pagbalik sa Ginoo kay nagapati kita, lapit na ginmabalik siya. So, kinanglan ang preparation. May preparation dapat nga matabo. Kinanglan ang preparation, mga katuran, kapati ako sa sanctification area. Kag para sa mga wala, pa maka kuha sa basics ini, gina-emphasize naton ang tatlo kaparte sa tao. Man is a spirit, possesses a soul and lives in a body. So tatlo ta ka part nga nag-isa. Amo nang kamatuoran nga hindi nato malubag. See, hindi ni doktrina, hindi niya sa reliyon, kundi amo niya ang kamatuoran, ang tutuod. And therefore, tungod kay tatlo kita ka parte, diin ang espiritu, ang kalag, ang lawas. Hambal na sa Thessalonians is dapat ipreparar siya. Okay? Kag sa pagbalik sa Ginoo, ang hambal na kabay. Kati wala manipilitay mo. Kanami sa Ginoo, kaya muna siya eh. Ang approach siya, pwede gin nga pilito niya ta, pero waya gini mo. Siya kabay. Tagaan niya, ikaw kag ako sa chance nga ma-exercise ang imo free will. Inang pagpili sa imo sulod. Nga sa pagbalik, yes, siya kabay. Nga ito ni Espiritu, kalag, kaglawas,
ma-preserbar siya. Ma-plaster siya. So, malapit na mabalik ang Ginoo. We all know ang signs. Ano, sa palibot-libot, ara na, makita ta. So, dapat lang preparahan natin ang mga kauturan. So, sa tatlo ka-part natin, spirit, sa soul, body. Kung sa spirit ang ambalan, dira nga part ang munang pagbaton ta kay Jesus Christ, pag-inulso sa atong mga kasalanan, yung baton ta si Jesus Christ, nagsulod siya sa atong spirit, kay dason anong natabo da, na-justified kita. Kaya gin, pawalang sala. Makasasala ka, pero gin-isip ya ka, daw wala ka, nakasala. Ipatawa di ikaw. And then, kung genuine ang imo iyang pagbaton sa Ginoo o ang justification, nag-proceed na, nag-apadayon na siya. But silingon sa ikaduwa, amo na siya ang ito niya sanctification sa soul, na part. Now, if you notice, sa justification, trabaho sa Ginoo na, wala tadaya maging contribute. However, sa soul, sanctification, trabaho tani upod si Lord. Okay? So, amunang part kang trabaho anta. Then, finally, sa pagbalik ni Lord sa body, which is glorification, is lang yung aton lawas into a glorified body. Iya man agyapon obra. Wala man tada obra. So, ang aton lang yung subong iya is ining sa tunga sa aton kalag. Justification. Ano? Sanctification. Dapat amo lang yun yung aton ariglaron. Kita nyo na? Amen. And so, New Year subong, that's why appropriate siya aton ma-identify ini, ang aton mensahe, ginatiguluhan aton ini, pito ini, the seven enemies of sanctification. So, always nabatian ta ni, na bilang mga anak ni Lord, gaaway kita eh, spiritual. So, spiritual iyang aaway. Hindi pagi sa unod, not flesh, siling sa Bible, or blood. Yeah, hindi na mong aaway ta, but principalities and powers, which is spiritual. Ang aaway is spiritual. And therefore, ang aton iya pagtanaw sa kalibutan, bilang genuine, tutuon nga mga anak ni Lord, this world is not a playground, but rather, this world is a battleground. Battleground. Gaaway kita. So, mga soldado kita ni Lord, kag so, amon isang himuunta. So, inang away, subong, ina-interpretin ni siya, part in isang sanctification. Because sa sanctification, may ginahimuunta eh. So, amon siya, may away. Kag para maintindihan ta ni mga katuran, kwa untang Old Testament na picture, because ang Old Testament, the Bible is divided into two parts, old and new. Ang Old Testament is the shadow of the New Testament. Shadow means, muna siya, ina siya, akong shadow, landong. Ako ni, muna itutuod, shadow ko na. Now, sa Bible, ang Old Testament is muna, shadow, ang New Testament muna. So, para makabulig sa aton paintindi, kaya arataya sumong sa New Testament, i-consider na ito ang aton shadow. So, ang story, for example, sa Israelites from Egypt, okay? Ginpagwa sila sa Ginoo sa Egypt, ang counterpart na sa aton sumong kay shadow na siya, amo ng born-again experience. Okay? Kita ginluwas ang Ginoo, kag sa kalibutan, kag nasun ginpagwa ya kita, ara na kita siya ginarian. And right now, ara kita nagapanlakaton. So, wilderness nga experience is equivalent sa sanctification. So, sa wilderness, damo kabudlay ang magyan. And finally, before entering the promised land, okay, muna ang may away nga himuon. Kaga muna ng record subong. So, bida tamakwa subong. Sundan niyo ko mga katuran. Okay. Dira tamakwa subong para maintindihan ta.
subong iya ang atong sanctification sa New Testament. All right. Joshua chapter 3 verse 10. Ang aton mabasa na gasiling, Joshua said, "By this you shall know that the living God is among you, and that He will without fail drive out from before you the Canaanites, the Hittites, the Hivites, the Perizzites, the Girgashites, the Amorites, and the Jebusites." So manutis nyo, kung isipon mo na eh, may ara pito nga gina-identified nga mga kontra nga awayon ini sa mga Israelites before mapusis ang ginatawag Promised Land. Okay? May away. So, okay. Now, iniya, physical nga away ang ila sa una. As I said, aton subong, ang realidad is spiritual nga away. Okay? So, kinanglan maintindihan tani, mga kauturan. And now, ang kanami sini is, sila niya di, "By this, you shall know that the living God is among you." Okay? Niya, sa sini nga paagi, mabalaan ninyo, sila niya nga ang buhi nga Diyos upod ninyo. Sa ano nga paagi? Ang buhat niya silingon, pagi sa sining away. So ang away, nagapakita na siya, siling niya, nga makumbinsi mo ang imo kaugalingon, nga tuod-tuod ka nga anak sa Ginoo, basta may away. See? Bisog sa iba niya, do, wala man nag-away. Ang pamatyag nila sa ila pag-alagad sa Ginoo, do gahampang bala. So para sa iya, ila iya, ining kalibutan is like a playground. Playground. But for us, this world is a battleground. It's not a playground. It's a battleground. Hindi hampang ang pag-alagad, pagsunod sa Ginoo, kundi nag-aaway kita. So kung ikaw na nag-aaway, ma-encounter mo ni subong ang ipang-mention ko, nagapaintindi na palatandaan nga anak ka sa Ginoo, kaya nga may ginaaway ikaw. Kag ang ginaaway mo, santo gid kung anong ginahambal sa Biblia. So magabulig na sa imo nga magasiling ka, "Lord, salamat kid. Genuine gid ko gali niya. Kay inang gina-explain ni Pastor, amo na subong. Amo gina ang na-experiensyahan ko." Amen? Okay, palakpakan ta Ginoo. Now, ining mga kontra nga ato niya i-identify, gin-assure na kita sa Ginoo. Kay spiritual ni nga away mo. Kay ang away iya naton away sa Ginoo ni. Okay? Hindi tanay mahimo sa aton lang. That's why jilig ko, ang sanctification, obra ni naton, upod sa Diyos. Kung ikaw lang, hindi ka ni magdaog. Okay? Pero dapat upod mo si Lord, eh sigurado madaog ka ni. Kay hambal yadri, and He will without fail, siling niya, hindi iya ikaw mapaltos. Hindi ka sa Cebuano mapakyas. Okay? Hindi ka ma-failure, siling niya. "He will without fail drive out from before you." Siya mismo amo ang magakuha, magaaway, magatabog sa sining mga kontra nga ma-identify tas bong. Praise God. Amen? Kamunang leading ni Lord sa akon, because I felt this in my spirit that this year, 2023, dapat gid ma-identify tanan eh. Now, since iniaway sa spirit, kinanglay may knowledge ikaw sa spirit man. Kaya you know, sa physical nga away, example abi, sa natural nga away, ang contra-example iya to mag-atake siya sa isa ka, sa iya away, sa iya kontra. Now, before siya maghimo sa atake, may ara na siya intelligence nga himuon, ipadala dito. Ina siya magatuon, pila kabilog, ina ang ara-dara. Ano kadamo sila? Okay? Ano ang mga armas nga ara-dara? Gina-estudyohan na siya.
Kay para kung mag-atake, sa natural ha, mag-atake, dapat nga ang pwersa sang nag-atake mas dako kaysa atakehon niya para nga magdaog siya. Otherwise, kung hindi inatunan, let's say, nag-atake siya, wala siya kabalo. Nga pwerte ang pwersa siya na. So anong gwa? Mapirdi siya. Intindihan niyo? Sa natural bilang away? Now, spiritual away is the same. So kinanglan may knowledge kita. So amuning reason, subong. Ano yung purpose sa ato leksyon? Dapat maintindihan mo ni. Okay? Because ang pag-alagad sa Ginoo hindi hampang away. Okay? Kung wala ka nag-aaway bilang anak sa Ginoo sa espirituhanon, kasi hindi ka anak ni Lord. Kasi ilain niya ang tatay mo. Okay, kinaaway ka ginaaway. Basi migong mo yan si Satanas. Basi bata ka niya yan. See? Kuha niyo mga katuran? Intindihan niyo? Now, so since kita yan, nagapati nga kita genuine ng mga anak sa Ginoo, kag nag-aaway kita, so may instruction ng Ginoo. May mga dapat kita maintindihan kag may baluan. Alright. And so, ining mga pangalan subong nga aton makuha dere, pito ni siya eh. May mga kahulugan. Okay, may meaning ang ila pangalan. So, dira sa kahulugan sang pangalan, dira kita magakwa. Okay, dira kita magakwa sang ideya para ma-distinguish naton kag ma-identify kung sino kag ano ang style niya sini nga kaaway. Okay? So, tapos, awayon ta. Ang mga kumbala sa Biblia, fight a good fight of faith. Dapat maaway kita sa maayo nga pag-away. Tiindi ta siling ko makaaway sing maayo kung wala ta ka-intindi. Sto? Dapat ba ka-intindi ta? Sinong kontrata? Anong style yan eh? Para nga kung makita mo na, magmanipistar na, masiling ka, si Kwan eh, ang gawulad sa mong. Amen? Abot mo na, kuha mo na. Amen? So, hapos siya perdihon. Alright. So, number one, siling sa ngatong versikulo dito, kagina, siling niya, the Canaanites. Okay, number one, git sa listahan is Canaanites. The first enemy were the Canaanites. Well, Canaanites, ang meaning sa pangalan niya is, number one, humiliation. Number two, embarrassment. Number three, shame. Alright, nanon siya. Okay, since spirit ang atun kontra, kag hindi mo siya makita, ang makita mo ni, ang manifestation. Okay? Ang manifestation bala. That for example, okay, ginuna-una mo, ano ang purpose niya nga ginimo yan isa ko? Say, for example, labi, okay, may isa, okay? Magin, palaptada siya ng istorya, may, kung gin-confrontaya ikaw, or gin-laptaya, gin-issuehan niya ikaw, ginimuan niya ka istorya, na ang istorya, normally, hindi namin ng istorya. Now, pag maabot mo nga muna is, anong purpose niya? Simple. Ang purpose niya, gusto niya nga mahuyan ka. Yan, yeah, mahuyan niya ikaw. Ti, sino ba lang gusto nga pahuyan? So, wala. So, ang reaction mo pag madakpan mo na, siyempre mangakig ka. But you see, ang kontra mo, hindi ng tao, kundi may spirit behind sina, nag-influence sa iya, and it's called the Canaanite spirit. Kuha nyo? It's a Canaanite spirit nga aman. Because ang punta yas ini is i-humiliate siya ikaw. I-embarrass siya ikaw. I-put to shame ikaw. See? Laban-laban ang ginahimo yun na agunto nga ikaw hindi maglabaw sa iya. So, overall, kung imutan na won, ang pinaka-mastermind siya is the spirit of pride man gyapon. Okay? Because gusto siya nga mataas siya, hindi mo siya malabawan, so para nga hindi
hindi kanya malabawan o hindi mo siya malabawan, iguboon niya ka. Okay? Iguboon niya ka. And this is the spirit of Canaanites. Now, mga kauturan, sa ma-surprise kita sini because ining inahambal ko subong, nakasulod sa simbahan ng spirit. Wala siya mabantayan. Na-infiltrate siya ang simbahan. That's why ang simbahan nagagamo. Kaya nga, ini nga spirit, nagahulag sa sulod. Di, wala, kag wala, ma, wala, ma, kunsakwan pa story na ito, wala maaway. And therefore, gusto gini, kag amo ng leading ni Lord, that this year, 2023, awayon ta na niya. Amen niya. Awayon ta ni, kagubon ta gini siya, daugon ta ni siya. Amen. Hallelujah. Agree ka muna? Ah, hallelujah. The Holy Spirit lang gini magabulig sa ato. Now, okay. Now, para maintindihan ta ni, kakabudlay ni intindihon, kung wala sing istorya nga sa Biblia, nga mabasihan na ton. Hallelujah. And praise God that the Holy Spirit is here. Aring Holy Spirit, kagang budlay, ginapahapos siya. Amen. Namutikan nyo na. Kay kun aton-aton lang ni hindi tani maintindihan. Kaya anong resulta kung hindi tani maintindihan? So kundi, amo manggiapon? Kung sa kawan pa, dating gawi lang eh. Dating gawi. Amo lang gihapon. Nga aman, wala kasing may naintindihan. At praise God, the Holy Spirit is here. And He's going to guide us. He's going to teach us. And tunduan niya ta, iyagag, paintindihon niya ta. Alright. So, para makuha na ito ni Iskantutas a story, alright? A story in the Bible, especially in the New Testament, concerning sa ginatawag Canaanite spirit. A Canaanite spirit. Well, gina-research ko ni kagintanaw ko, wala na siyang iban pa. Appropriate sa sining example, para maintindihan ta, ang Canaanite spirit, kung paano ga-operate, wala na siyang iban, makahatag sa aton sini, sang klaro, kundi ang Canaanite woman mismo. Okay? You see in the Bible, may ari Canaanite na babae. Now, before sini, mga kauturan, ito ako lang explain sa inyo ang background. Ang Canaanite. What is a Canaanite? Ano ni siyang Canaanite? Okay? A Canaanite, grupo man isang tao, or sa time na to, sumundo, tribo man siya, o lain man isang grupo, okay, lain siyang sa Israelite. Okay? Ang Hudiyo bala? Now, Israelite, amo ni silang grupo iya, nga ginakonsider na ito, chosen people. Pinili. Chosen race. Chosen people. Israelites. While Canaanites, hindi sila nabilong sa chosen o pinili nga tao. So, mga guwa ni sila ya. Guwa siya. So, ang Canaanite, kung sa aton pa na nga time subong, ang halimbawa yan eh, daw mga minorities, bala? Example, mga ate. See? Exist magyapon, may mga ate man subong eh. Aran nila sa mga bukin, kung sa Mindanao, padamo na to sila, may mga Tiruray, Manubo, Magubo, okay, mga minorities. Which ara ni sila sa bukid, kagwala ni sila exposure masyado sa banwa. Isla sa ati, bala, kung sa Negros, ato lang to na sila, okay, sa babaw. Now, amone ang Canaanite, gusto ko makuha niyong picture. And therefore, ang Canaanite, wala ni sila sing maayong relasyon sa mga Israelite. Because sa mata sang Israelite, kung Canaanite ka, nubo ka. Nubo ka sa pananaw nila. Okay. So, ini nga story subong, para maintindihan ta ni, ato ni-explore siya. Siling sang versikulo, a Canaanite woman, babae ni siya, from that vicinity came to him, sa kay Jesus, crying out,
Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from demon possession. So, may Canaanite woman nagpalapit kay Jesus Christ, may need, may kinanglan siya. And the problem, ang kinanglan is, kinanglan. So, nakita nyo ng difference? Sundan nyo ko, mga katuran? Well, ma-appreciate mo kag makita mo na subong ining a story because this woman sa story, she's not asking the Lord for justice because she knows hindi yana makuha. Why? It would be injustice on the part of Jesus nga buligan siya being a Canaanite. Hindi pwede. Kay Jewish, Judeo, Israelite, si Jesus. Among the story. But the woman is not asking for justice, neither grace, but the woman is asking the Lord for mercy. Hallelujah. Mercy ang ginapangayo niya. Hindi justisya. Because latter parts ng story, makita ta na ang argument niya. Dari sa dalom. Saling niya, Jesus did not answer a word. Now, note, pagpangayo iya sang mercy, Jesus wala nagsabat. Luya, kulang ni maintindihan nyo. Because there are times that the Lord is silent and it doesn't mean no. Wala na nagkakulugan nga no. Silence doesn't mean no. Kung kayo siya gina-interpreta na mo, nga kay wala kaging sabat, meaning hindi siya gusto. Na-misunderstood man niyo bala si Lord? Many times. Na-misunderstood ta siya. Because it seems nga wala sing sabat, mga kautoran. The same way, sa sininga babay, wala sabat nga nabato. Bible says, Jesus did not answer a word. Hallelujah. So kung wala, silent, mga kauturan sa Lord, hindi lang ta magpersa because nang kanta ba lang, if you cannot trust His hand, ay tingnan mo na, trust His heart. Trust His heart. Amen? Trust His heart. Because ang nature sa Ginoo is such, He is a God of mercy. And so the woman knows na hindi siya pag-deny ni Lord sang mercy because character na sa Ginoo. But then the Lord on His part, may gusto pa siya siguro na i-develop sa babae, ginatistingan niya pang babae, and that's the reason why wala siya nagsabat dira-dira dayon. Pero as I said, it doesn't mean rejected siya or no. So when God is silent, please, hindi siya pag i-presume nga gineglect ikaw. Kung hindi dayon masabat ang ginapangayo mo, hindi mag-alboruto. Correct? Nature ta na mo, hindi ta kagwang tabla, gusto ta ra dayon. Now, ang lain dere, amo ni siya, kag makalearn ta dere. His disciples came to him and urged him, send her away, for she keeps crying after us. Now, sino ni siya? The disciples. Amo ng mga pinili ni Jesus Christ, kung sa time pa na naton subong, mga leaders ni. Okay? Hindi man yung mga leaders. Now, this is, again, para sa aton, it doesn't mean, mga pinalangga, ngang leaders, wala nagkakasala. Because sa sining ahugaga, sala ni sila. Why? Gin-presume nila nga si Jesus Christ kay wala nagsabat,
Abi nila si Jesus Christ hindi interesado sa babae. Because makita mo sa sulod sang hambalya. Siling sa mga disciple, Lord, send her away. Si Jesus pang sinugo. You're palayasa na, Lord. Kagahon nagasunod-sunod sa aton. Palayasa. Kaysa pinsar nila, kay wala agin sabat ni Lord, naghipo si Lord, ang dumdum nila, hindi interesado si Lord, rejected ang babae. Amo nang rason kung nga agin himo na nila. Send her away, for she keeps crying after us. So na person, 24, he answered, si Jesus ni, I was sent only to the lost sheep of Israel. See, this time sumabat si Jesus Christ. Pero sa saon mayo, sabat ni Jesus Christ hindi favorable sa request ng babae. Why? Sabat ni Jesus Christ, wala ako ginpadala. O kung ginpadala ako para sa mga nadula lang nga tao sang Israel, and since you are not an Israelite, wala ka madalada. So diri na masulod, mga kauturan, ang spirit of Canaanite nga magahulag siya. Because, see, ang spirit nga ini, paintindihon niya ikaw, nga daw gin put down ka bala? It's so easy sa babae nga ini, nga mahuna-huna, yan na subong. Ano man ni si Lord man? Nagpalapit gani ko sa iya. Nga daw ginaput down niya ko haw? Nga daw ga-insulto pa ni? Daw insulto pa ang sulod sang hambalya? Hindi, mga kauturan. Search ko na, hindi. Because ginpadalman ko, gintanaw ko, because ang content, sang word ni Jesus Christ, ma-apply mo ni sa unang example to, sang story ko bala? Sang ginpatawan, asang ginpriso tong bata nga nagapatay, anong panawag? Justice. Dapat lang. Jesus Christ this time sa pagsiling niya para lang sa Hudiyo, ako kag hindi para sa imo. Amo nang kamaturan at the time nga gi-exist sa natural. Now for Jesus Christ nga dalon niya ang hindi Israelite, that would be injustice sa part ni Jesus Christ because hindi na siya included siya mission. But you see, the woman is not asking for justice. She is asking for mercy. Kagpasok siya, mga kauturan. Because, Lord, wala ko iyaga pangayo justice yet. Kabalo ko nga hindi ko na makuha ya. What I'm asking from you is mercy. Mercy, Lord. Not justice, but mercy. Amen? Sundan niyo ko? Okay. Wala yun. Gatahom nga gatahom ni. Kung sa Cebuano pa, galalom galami. Okay? Gadalom siya, ganami siya. Now, the woman, anong response sa woman? The woman came and knelt before him. Anong response sa babae? Because as I said, a Canaanite spirit pwede gid nga mag-influence ang mind sa babae. Which masiling ang spirit, wala sa gana sa imo, piliton mo git. Ano ka? Ano man? Na, puli na? Tama na na? Stop? Kung ikaw, ako masiling ka, di ano git? Kung hindi, tindi it. Panglampusan ko pa na sila. Nakig pa ka na yan. See? But you see, that's the spirit of a Canaanite na nag-atake. So, paano mo i-handle ang Canaanite na spirit? Praise God sa babae. Gin-handle niya. Ini-genuine na struggle yan eh. Gin-handle niya. Kag na-handle niya. Ano ang resulta? The woman knelt
before him. So instead, ang babae, magsungkod siya, magpalayo siya, mga kauturan, o kung mangakig siya, hallelujah, nagpaubo siya. Knelt before the Lord, nagluhod siya. Praise God. Kung do wala na mahimo ang tanan, mga kauturan, tanan-tanan wala na, hindi mo na ma-explain tanan-tanan. Hallelujah. Gamiton mo. Kinwali ko na. Gamiton mo pag hindi. Hallelujah. Lord ka. Knelt before God and said, Lord, help me. Hallelujah. Amo man lang na iya ang ginapangita ni Lord mo? Inang total nga surrender bala? Nang tuod-tuod iya nga nag-acknowledge ka, wala gid ko mahimo, Lord. Wala na wala. Wala iya. Amo nang ginapangita ni Lord, which is amo ni natabo dere. Now, sang nagluhod na siya, okay? Nagluhod na siya, kag amo na nang ginhimo iya. Verse 26. He replied, amo na nagwa sa baba ni Jesus Christ, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Ya, hindi nagakabagay, kag hindi pwede, nga kuwaon ang tinapay sa kabataan, kag ihatag sa mga ido. Now, idiomatic nga expression siya, pero maintindihan mo ni. Because ang ginamin niya sa children's bread is Israel. Israelites. While ginamin niya sa dogs, the Canaanites. Because outside sa Israel, ang tanan ng rasa, Gentiles, sa pananaw sang Israel, because they are the chosen people, they are all unclean, hindi limpyo. And animals like dogs are considered unclean as well. See, so ang libel mo, daw ara sa ido, siling ni Lord, ginambalan niyang babae. You know, it's not right. Kung i-apply ko, ambot silingon sini, kung i-apply ni Lord, ang justice sa sining situation, hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Hindi pwede nga makatilaw ang babae. Kwa nyo? Hindi siya pwede. Injustice na, kung imuon. But you see, mga kauturan, hallelujah, kagdari kong nakita, ang solusyon, paano tawayon ang kananayad nga spirit. Maintain mo ang humility sa imo heart. Hindi ka mag-react. Kakasa ang bitterness. Hindi na pagpa-irala dara nga siyag lang ni may sala. Muni mo na. Ako ang iya mapaubos. Nano ko. Na, mga mo ng istorya bala? Oh, that's... Hindi na issue na eh. Kung sino ang nakasala ni. Hallelujah. Praise God. Kaya punto diri kung sino ang mature diri. Kung sino ka intindi diri, kayo hindi ni masulban kung wala sing isa nga magpaubos diri. Ang isa nga qualified nga magkapaubos diri, ang isa nga nakaintindi, which is ang isa nga genuine kagtutuod, nga anak ni Lord, which is, sa sining story, ang babae ni siya. Okay? Ang babae, pamati sa sabat sa babae. Verse 27, yes, Lord! Hallelujah! Wala na damo iya, laba istorya o nano da. A simple acknowledgement sa kamaturan. Yes, Lord. Wala ko na. Ginapahingwala. Yes, it's true, Lord. I am unclean. I am categorized as a dog. Baton ko na, Lord. Baton ko na. Wala problema. Gapaubos ko sa imo subong.
pero ang sugbon, but even the dogs, amo na siya, even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Yes, Lord. But Lord, bisan ang ido makatilaw sang mumho nga mahulog sa lamisa sa giyakalon. Hallelujah. Intindihan nyo? Naabot nyo ang espiritu sa babae? Hallelujah. Sahi sang pagpaubos nga genuine, kagtuod-tuod, kakas ang tanan nga kananait nga spirit diri. Because ari ang ini nga ingredients iya. So yes, Lord. But even dogs, sila niya, makaon niya ang crumbs, nga nagahalin sa lamisa sa niya galon. Ano nakita niyo din mga katuran? Ini nga babae sa genuine, truly born again, sanctified, child of God. Note, silingya wala ko, Lord, gahandom sang manamit kagdalag ko nga hiniwa sang manamit nga putahe sa lamisa sang agalon. Wala, Lord. Simple lang ang akon. Mumho. Bisan mumho lang. Lord, kung halin sa lamisa mo, kaghalin sa imo, kagmahulog na siya, kagmatilawan ko, inang mumho, sufficiente na naya sa ako niya. Because I believe, Lord, na ikaw kung anong halin sa imo, since you are God, ang gamay, dako na siya. Hallelujah. May amuayhan sini, nga klase, sang pagtuo, makita ang Ginoo. Hallelujah. Konbiktar ko niya mga kuduran. Nakonbiktar ko niya. Because silin ko, Lord, grabe. Grabe ang ginhimo sa babae. Ginawaya sa insakto. Ining kananait na spirit na nagatake sa iya. She has all the reasons. She has all the rights to back out. Di hindi na magwanta. Ginbalibaran na siya. Una, why siya ginsabat? Sinabat man siya, pero daw medyo insulto pa. Si Salakton nga istorya, gintilawan gin siya, nga i-humiliate siya, i-put to shame, mga kauturan, but she remained solid. Because, kapatid kuya, ang pagtuo sa iya sa Lord, nga genuine bala, nagahulag, nagasiling siya, Lord. Hindi, kuya, mag-give up sini. Yes, away lang ni. Away ni, kag madao ko ni, because upod na ikaw. Hallelujah. I know you are a God of mercy. Kag kung mercy ang akon pangayoon, hindi mo ko madinay. Justice, siguro hindi ko makuha. But mercy, kaya baloko, kung sino kagano ka, kaya naintindihan ko ang kinaiya mo bilang akon master, akon Lord. Hallelujah. Amo na si Lord, mga kauturan. And that's the reason, dirita matakop, mga kauturan, Jesus answered, woman, you have great faith. Your request is granted. Her daughter was healed from that very hour. Woman, hallelujah. You have a great faith. Anong nakahimo sini pag humble sini? Because anak namin, amunay tandaan nyo, ay kuya kapaabot yas ang approval sang tao. Hallelujah. Isang tao kasukasulo. Si hindi kasyure kung nagdayaw na sa simo kung tutuon nga naghalin siya heart na. Kung si kumplaser lang na. Tao ya, hindi mo. Masalinya. But when the Lord tells you, just like sang humble sa babae,
Woman, you have a great faith. Kung si Lord ang magsiling sa akon, ikaw may dako nga pagtuo. Ikaw may dako nga pagtuo. Masaligan ta niya. Amen. Masaligan ta ni. And amo na dapat i-desire na ton. Hindi tayo gusto desire ng approval sa tao, but the approval nga iya ni Lord. Nabisan mag-ano iya, hallelujah, kita iya kung anong ara sa sulod mo. Amuning nami, diri. And then saling niya, your request is granted. Hallelujah. Your request is granted. Utod, kung ang si Lord pagwa sa nga muna nga deklarasyon, your request is granted. In other words, satisfied siya sa nakita iya sa imo. In other words, pasar ka. Pasar ka, siling Lord. Pasar ka sa akon. That very hour, siling niya, her daughter was healed. Ayo. Ano makuha niyo din nga leksyon? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Humility. Amon siya ang antidote ang kung sa hilo pa ang bulong sang bugal. Hallelujah. Amen. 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 Praise God. And to sum it up, summa total, sinitananan, praise God, 2023, ma-identify tani, hallelujah, lain-lain, encounter ta, but you see, kabalo ka na mag-identify subong. Halin subong, may encounter ka, may sitwasyon, daw katulad sina, as if, mga kauturan, nga daw, hindi siya kauyon sa imo. As if, nga daw, gusto ya ikay daw, hindi pagpatuli. Hallelujah. Ignore it. Hallelujah. Higug mga sa gihapon. Hindi nga balusan mo man, huwag kagani kisapak sa ako. Di mo ko magsapak sa imo eh. Sino ka gidaw? Hindi, mga katuran. Please, hindi. Kaya kung imuunta na, amo man tagyapon, wala, changes. Hallelujah. But you see, you know, sa heart mo, i-release kung may kainit ka sa iya. Huwag i-release. Hallelujah, i-release. Sapaka siya. Kung daw sakit, kag daw kalain pag-itsi mo, ngayon muling kay Lord. Lord, nga daw gabalhabag ni sa tutunlan ko man. Lord, kaya ikaw grasya. Muligay ko, Lord. Please, help me. Hallelujah. And the Lord will help you. Batyagun mo, release ka. Amen? Release ka. Kung gasigi man sa gyapon, himo sina, bayi lang siya, gyapon. Sigiha lang, palanggaa lang siya, gyapon. Sapaka lang siya, gyapon. Amen? Totoo ng amen? Basi kong placer lang. Amen. Now, naintindihan ta na subong. Naintindihan ta na. Amen? Alright, isa-isa honta lang na, then proceed ta sa sunod. But you see, kung ano ka, okay, gasulod na siya sa iba niya nga masudlan niya. Kwa nyo? Tingala ka kagapon, dumayo pa na sa simo, subong daw lain na siya. Daw arangkaho niya na ka na, daw garamoso niya ka. Gagapon, mayo pa na. Pura yuhum-yuhum pa na. You see? Nag-manifest Canaanite spirit. However, sa aton sa Lord, isama ni Kakuan, because we have the power also. Kung makita ta na, we have the power to bind it also. Pwede ta. Sikrito lang. Hindi lang pag kwa nasa pakita mo, gawin Canaanite spirit ko! Kikat him! Gwa! Kaya siya mismo hindi man na magbaton sina nga may kananay siya. Kwa niyo? Oo. So nang imuon mo, di pinsay siya masulod, dakpan tanaka, na-discern tanaka. In the name of Jesus, gina,
rebuke ko ikaw. Of course, hindi ka kapinitrit sa akon. Amen. Hindi ka kapikto sa akon. Amula na. Amen. Wave, tindog ta. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Aton itaas, aton magamot sa tunamay. Hallelujah. Let's search our heart. Search tang aton heart sa buong mga katuran. Now, nga naintindihan ta na kung ano ang kananait ng spirit. Hallelujah. Search na ito ng aton heart. Hallelujah. Kakumayara kita sina sa aton sulod, for example, may mga time batyagan na ito nina. As if nga ikaw nagabatyag, ngang iban iya daw lumbo, ikaw iya daw taas. It's a Canaanite spirit. Basta gani ma-inbol ang bugal, iya ka espiritu sa panulay. It's a Canaanite spirit. Hindi ka iya magpatida. Hindi ka. And if you're attacked sa sanang spirit, just simply awaya siya sa spirit. Hindi sa lawas, hindi sa physical, awaya siya sa spirit. Lord, we thank you that this noon time, your spirit is moving strongly in our midst. Lord, thank you that you allowed us, O God, to understand, Lord, spiritual things that are impossible, O God, sa natural na mo nga maintindihan. Thank you. Ikaw lang ang makahimo sina. The Holy Spirit, thank you. Because Lord, ginaisip na mo nina nga ikaw concerned sa amon kaginapreparar mo kami. Lord God, it's a part of our sanctification, Lord. Thank you. Buhi kagamhanan ang pulong mo nga nagasulot sa amon. And right now, I pray, Heavenly Father, Lord, i-develop mo pagin maging sensitive kami that the spirit ng discernment mag-operate sa amon. And Lord, that every time that that spirit, O God, a Canaanite spirit, Lord, mag-operate, maintindihan, ma-deal namon, ma-conquer namon, Lord, in the name of Jesus. Lord, I pray, sa iyong kabataan, you bless them, Lord, abundantly, especially this year, 2023, for we declare that this year, Ginoo, is a year of prosperity. Lord, prosperity, especially in our spirit, soul, and body. God, I pray for wisdom sa kabataan mo, sa ginatubang nila, ayhan ng mga desisyon, adlaw-adlaw. Help them and guide them, Lord. Adlaw-adlaw, i-sustain. Bulige ang tagsa-tagsa sa iyong kabataan. Right now, we commit everything sa imo, Lord. At salamat, ginatugyan naman ang kabugusan. Tabunay kami sang dugo na ula sa cross. Sa pangalan ni Kristo Jesus, ginatugyan ang tanan. Amen.
kahit